No na tus me nyuam Hmoob Hoob hnub ib nrau raug kwv peb kub hnyav hnyav, ib kub ob kub ces ploj ntais kub, ib kub ces teg tshab plaws na tus no. Nrau muaj plaub xuv tsib xuv no ces yeej tsis tau tais kiag no na. Yeej tsis dim ib tug li na. Nrau ces raug, yim tiv ces yim raug heev xwb thiab yim nrau ntev ces yim raug zoo xwb na tus me nyuam Hmoob Hoob no na. Muab thaij rau, xa rau nim no koj saib thiab seb koj puas nyiam, koj nyiam no ces tuaj kuv mam nrog koj wb tuaj taij. Tus no yog kuv tus phooj ywg los yog kuv cov yawm yij cov xwb thiab. Koj muab nqi siab me ntsis ces tuaj wb yeej taij laib xwb ntag. Me nyuam nyuj seeb seeb na, me nyuam nyuj no nyob zoo li no xwb na. Me nyuam niaj hnub muab caij na. Lub duav saum no ces qhov dav saum no ib dos, ib dos ntshe ib dos ntau zog me ntag ntag. Nyuj zoo ntag, tsis mas tsis yog thwb ntev no ho tsis yog thwb qib qib taub thiab, thwb no ces yeej yog thwb uas ho tsis tau yog thwb me me thiab ho tsis tau ho yog thwb nrab xwb, tab sis mas muaj ntsis pob taub ces koj ntsia zoo li me tsawv xwb, tab sis mas thaum nrau kiag los mus mas tsis yog me li no na. Nrau los ces yeej loj kawg kiag nkaus li na. Rab kub ces tseem pom cov ntshav no na. Cov ntshav liab vog no, cov hnub ib ces nrau raug sab laug no na. Txij qhov koj los? Ploj txij no tshuav ob nti no. Yog ob nti, ploj kiag txij nkaus no rau txij nkaus koj li, qhov koj liab plaim no yog thiab kuv ntsia ces yeej ploj ntais qhov koj ntag. Tshuav ob nti no nkaus. Yog txhob muaj lub thi koj ces yeej ploj rau hauv thiab ntag. Lub thi ces txog ntua no, lub thi txog no lawv tus muab kwv lawm xwb. Lawv tus loj tas zog, lawv tus tsawg me, lawv tus loj tas zog. Yog muab hais mas muab tus no nog rau tus ntawd ev mas ntshe twb ev tau. Luaj ib sab xwb. Nyuam Hmoob Hoob no mas no nrau siab tus tus ho. Nrau raug lawv tus nrau raug ib kub ho los sab kawg thiab na, twb tsis tau tau zoo kom na. Cas tsis muab pem xij ntxiv ua kom zoo ne. Ob taub los, ob nqaij rua ras no lawm, tseem nyob no lawm. Thev kawg kiag yog tias lub qhov nqaij, lub qhov nqaij no tseem yog qhov nqaij rua ras no na. Yog tsis yog nws ces yeej tais lawm thiab ntag lauj. Tab sis tus no mas yim raug tob nws mas nws yim npau taws xwb na. Ob lub qhov ib ntxaig no na, ib lub yog lub no na, ho ib lub yog lub tom ntej no na, ho ib lub yog hauv qab no. Peb tej ib lub ib sab pob ntseg no. Thev kawg kiag nkaus, yog tias tsis thev ces tais lawm tus nyuj no. Tsis yog no ces nyob tsis taus lawv tus li na. Sawv daws twv nyiaj ces lawv yeej tuaj lawv tog tas du lug tab xuv thaib no ces poob rau tus no tas lawm. Tus no mas twv nyiaj mas mas nyiaj na tus no. Peb twb mus twv ib zaug tim Xais Xab Nab laib nyiaj lawm, qhib neem tau zoo lawm. Thawj teg laib kiag na. Pob tw zoo, niam nyuj nqaij ceev ceev na tus no. Tsis yog nyuj nqaij muag na, nqaij xoob na, nqaij ceev ceev na tus niam nyuj no. Khov tas zog na tus niam nyuj no. Nej ib tsoom phooj ywg nej saib li no xwb no, nej ho leej twg ho, kuv xa tuaj rau koj saib no, koj saib thiab ho tej zaum koj saib tas ces ho muaj lwm tus phooj ywg saib thiab. Niam Npauj Hooj ces zoo li no na, xyov na, tsis loj npaum cas thiab tiam sis mas lub cev kheej. Tom xub ntiag tuaj mus ces zoo li no na, rab kub zoo no na. Lub yim nyob zoo li no na. Yim xwb qwb ces nyob kiag puag nram no na. Yim xwb qwb nyob kiag puag nram no na. Nyob kiag qhov no na. Ho lub yim duav nraub qaum nyob qhov no, pab mas li tsis tshua muaj ib noos pes tsawg, tab tom yuav luag ib noos, ib xib ntau. Ces pob tw zoo no na, zoo li no na, npab hooj yog zoo no na. Ko taw muag muag na, los ntag ntho na, ko taw ntev kawg thiab. Lub nraub qaum, lub nraub qaum dav li no na. Thaj nyuj xa los lawv saib. Lub nraub qaum dav no na, xyov na. Rau tes zoo li no na, caj dab teg zoo li no na, caj dab taws zoo li no na, caj dab taws zoo li no. Tus nyuj pob taub tsawv tsis yog thwb ntev ntev na, thwb luv tsawv na. Kuv ua dos koj saib na. Dos ces ib dos thiab ib xib. Ib dos thiab ib xib na. Ib dos ib xib, ib dos ib xib na. Koj rau los pom qhov ntawd. Pom. Ces kuv ua mev nraub qaum koj saib. Lub duav mas yuav tsum yog qhov no na. Tab tom 81 xas, tab tom 81 xas na. Qhov ntev lub daum ntawm no rau nram no ces 81 na. Ua, muab vas, ua lub qhov tsos ib yam li ua duav ua. Yog no tab tom yog ua 1 mev 82 xas na. Koj pom tus lej no, 1 mev 82 xas na. Ces qhov siab, kuv thej qhov siab rau koj saib na phooj ywg na. Qhov siab yog 1 mev 14, 1 mev 14 xas na qhov siab na. Ho qhov uas lub tsos no ces yog 1 mev 80, Ib mev 84 yom, 82 yom. 82. Ib mev 82. Lub tsos no ces muaj ib mev 82 na, xyov na.